Vous savez ce qui est pire que la colère? Le silence. 3 semaines. Sans parler. Même pas pour crier. Laura, donne-moi la scie, s'il te plaît. Oui, Pa. Laura plie ses draps. Oui, Ma. 2 mots. Jamais plus. Je ne leur avais pas pardonné. Et ils le savaient. Mes doigts guérissaient. La peau noire est tombée. Dessous, c'était rose, neuf. Et la maison se vidait. On emballait notre vie comme on peut, les assiettes dans des torchons, les couvertures en paquets, les souvenirs dans la gorge. Moi, je regardais. Je ne bougeais pas. C'était ma façon de leur dire « Je vous en veux encore ». Le dernier matin, je me suis levée avant tout le monde. J'ai marché jusqu'à la grande pièce. Vide. Plus de table, plus de chaises, plus de violon au mur. Ça sentait la cendre froide. J'ai touché le mur, les rondins que Pa avait coupés avant ma naissance. L'écorce était rugueuse sous mes doigts. Au revoir, maison. J'ai cru sentir un souffle, un craquement, comme si elle respirait encore. Dehors, il y avait du monde, des oncles, des tantes, des cousins. Charles, en plein janvier, avec les petites. Tout le monde s'est tu. On n'a plus le choix. Personne n'a rien ajouté. Mais j'ai vu les regards, les femmes qui se mordaient les lèvres, les hommes qui fixaient leurs bottes. On ne partait pas vers l'ouest, on fuyait. Ce jour-là, je n'avais pas les mots. Il faisait un froid qui coupe la pensée. Je me souviens surtout des mains, celles des adultes. Elles ne tremblaient pas sur une corde. Elles tremblaient pour dire au revoir. Mais à 7 ans, au milieu de tous ces visages, je ne voyais qu'elle, grand-mère. Elle m'a fait signe d'approcher, pas avec la main, juste avec les yeux. Laura, viens là. Elle a pris mes mains. Ses doigts étaient froids et secs. Elle a touché mes cicatrices. Qu'est-ce qui t'est arrivé? J'ai été bête. On est tous bêtes à ton âge. Elle a sorti quelque chose de sa poche, un bouton, blanc, en nacre. Il appartenait à mon arrière-grand-mère. Elle l'a emporté quand elle a quitté l'Est. Quand elle avait peur, elle le serrait. Et elle pensait à ceux qui l'aimaient. Maintenant, il est à toi. Pourquoi moi? Il y aura des nuits où tu te sentiras seul au monde. Ces nuits-là, tu le serreras, fort. Et tu te rappelleras que tu es aimé. Elle m'a embrassée sur le front. Elle sentait la lavande. Va, sois courageuse. Je ne l'ai jamais revue. Juste avant le monter, Ma s'est approchée. Elle s'est agenouillée. Elle a ajusté mon manteau, vérifié les boutons, un par un. Elle prenait son temps. Beaucoup trop de temps pour des boutons. Ses mains se sont arrêtées. Elle a levé les yeux. Ces boutons, ils tiennent. Elle ne parlait pas des boutons. Elle a posé sa main sur ma joue. Garde tes mains au chaud. Oui, Ma. Pas de pardon, pas d'excuse. Juste sa main sur ma joue. Elle s'est relevée et elle est montée sans se retourner. Le chariot a bougé. Les roues ont craqué dans la neige. J'ai regardé en arrière. Toute la famille agitait les bras, comme si ça pouvait nous retenir. Mais grand-mère se tenait au milieu, immobile. Elle me regardait. J'ai levé la main. Elle a levé la sienne, tout doucement. Un virage. Elle a disparu. Marie s'est glissée à côté de moi. Elle a pris ma main. On est resté comme ça, longtemps. Marie? Oui? J'ai peur. Elle essuyait ses joues du revers de la manche, comme si ça ne comptait pas. Moi aussi. Elle a serré ma main plus fort. Le 2e jour, Carrie a commencé à tousser. Ma l'a serrée contre elle, sous toutes les couvertures. Chut, mon bébé. Ça va tasser.
Mais ses yeux disaient autre chose. Ça va aller. Il l'a dit comme on parle à la nuit, pour qu'elle ne vienne pas. Cette nuit-là, personne n'a dormi. On écoutait Carrie respirer. L'oncle Henri avait raison, et Pa le savait. Le silence entre deux toux, c'était le pire. Ma comptait. 1, 2, 3. Et quand Carrie respirait enfin, Ma recommençait. Comme si compter pouvait la garder en vie. Le 3e matin, la toux s'était calmée. Elle a faim. C'est bon signe. On avait eu de la chance, cette fois. Et puis Pa s'est mise à chanter. Au Shenandoah, je veux te revoir. Au loin, la rivière coule. Au Shenandoah, je veux te revoir. Moi, j'ai serré les dents. Je serrais le bouton de grand-mère. Et ma bouche Je m'en vais a trahi ma colère. à de la Au Shenandoah, j'aime ta fille. La rivière coule. Je chantais et je pleurais en même temps. Pa s'est retourné. Il m'a vu. Il a juste souri. Un petit sourire, triste et content. Je lui en voulais encore, mais un peu moins. « Laura, regarde !» J'ai passé la tête dehors. Plus d'arbres, plus de collines, rien. Juste la neige, blanche, plate, jusqu'au bout du monde. Et le ciel, si grand qu'on aurait dit qu'il allait m'avaler. Tu vois ça, Laura? C'est grand, Pa! C'est ça, l'Ouest. Pour la première fois depuis 3 semaines, j'ai senti quelque chose. Pas de la joie, pas encore, mais quelque chose qui y ressemblait. Voilà, c'est comme ça qu'on est parti. 60 ans plus tard, je sens encore l'odeur de cette nuit-là. Le feu de bois, le pain de Ma, les mensonges qui protègent, et l'amour quand il fait peur. La prochaine fois, je vous raconterai la rivière et Jack. J'ai encore du mal à en parler. Et sur la page suivante, elle est là, cette nuit-là. On ne savait rien de ce qui nous attendait. Mais quand Pa a sorti le violon, plus rien d'autre n'existait. Ma a fermé les yeux. Marie a souri. Et moi, j'ai arrêté d'avoir peur. On était tout petits. On était tout seuls. Mais on était ensemble. Merci d'être resté jusqu'au bout. Si l'histoire vous a touché, dites-le moi. Un mot, un pouce. Et pour ne pas manquer la suite, abonnez-vous, activez la cloche. On se retrouve très vite, promis.